Cherai phangsini simi semjakmani bagwi, abo khendro kolai phuru simi semjakmani bagwi chikon abo wngkha. Chakha rok kuphuru ya tha, cherai phuru semjakmani, hwnkhe ulo khe tori khe chakha kuphuru o chikon khe kuphuru ya. Aboni tei torliya. Hwnkhe jata chamsuna. Hwnkhe tabuk. Hwnkhe ang kaisa swngano. Jora rok khe tangwi theng, sari kwlak khe tangwi theng. Abo jora no naisigwi. Sari chwla rok khe tangwi theng. Abo jora no naisigwi tangwi theng. O BF rok nai khe bisi thengo. Aphuru bwrwi rok bo kisa swk mana nango. Tamo khe latrine nogo thangwi pass rok khai nango. Do. Do. Hwnkhe latrine thangwi pass khaimani hwnkhe abo khe aram da nang. Hwnkhe sarok bo je latrine no khiklai khana khe botolo do daina re. Ang khe to botolo daina rw. Hwnkhe no, abo khe chaya. Do, do, do. Do, do, do. Hwnkhe no botolo daina re khe abo tamo khai mano abo rang se thangbai. Hwnkhe haino tang tang twi khe khe tang tang rang. Balo khai ba rang se rogo thango hwnkhe o bui painai rok khe ba phade kota. Tai tai killer. Tai tang su. Sini. Hwnkhe o bwrwi rok ni o mens rok wngkha ma khe abo tam bagwi. O abo kaisa niyom tongo do. Do.